To our professor, Professor Luz Minde Machete, good morning, ma'am. To my co-masterants, good morning also. So I am assigned to report the creating an inclusive learning environment. So the first one, make students feel safe. So create a space where students feel valued, respected, and safe to share their thoughts. So let students know they can approach you about concerns without fear or judgments. Listen actively and empathize with their experience. Teach students what to do in emergencies. And regularly ask students how they feel about the environment and what could improve. So, as a teacher, you should ask the students about their concerns of their fear or judgment. So, i-ask po nimo sila about sa ilang culture, sa ilang background o sa ilang perspectives in life para feel nila nga safe sila sa ilang room. Second is consider individual needs. So be aware of the specific needs of each student, such as those with ADHD or autism. So adapting teaching methods to accommodate students' learning styles, such as visual or hands-on learners. Another one, providing personalized treatment plans based on the learner's specific medical history and lifestyle. So assess each learner's strengths and weaknesses and learning styles. So as a teacher, kinahanglan i-assess nato ang ilahang weakness and strengths para makabalo ta kung asa sila dapit hinay o asa sila dapit kabalo sa ilahang mga ginabuhat. So provide support. Provide support in all ways that benefit all students. So set clear learning objectives and explain tasks in simple, actionable steps. Use visual aids, examples, and demonstrations to reinforce understanding. Use interactive activities like group discussions, games, and problem-solving tasks. Encourage questions and critical thinking to deepen understanding. Use inclusive language. So model inclusive behavior and language and display curiosity about different cultures and abilities. So address students in a gender neutral way. Avoid assumptions about backgrounds or identities. Be mindful when referencing cultural practices, traditions, and holidays. So, as a teacher, na magyud diverse learners, natay lain-lain nga mga learners. Naay uban lahi ilang culture. So, kinahanglan kung unsa ilang culture ato sang i-respect. Kung unsay ilang mga unsay ngalan anang kung unsay ilahang mga tradisyon, kinahanglan mo sabot pud ta. O kung example, lain ilang relihiyon unya dili sila motuog holidays. So mo kuan ra pud ta nila kanang mamati ra pud ta nila. And use diverse names, cultural context, and scenarios in example stories or assignments. Be mindful of language around achievement. So, every learner, lain-lain man gyud dag mga learner na ay learner nga dali ra masakitan, na apoy learner nga
di dali masakitan. So be mindful ta sa atong mga sinultian about sa mga learners nga humok rag kasing-kasing dali masakitan. And another, teach students to embrace differences. So role model and teach inclusion so that everyone in the class can contribute. So help students understand their own identities, cultures, and biases. So as a teacher, tabangan nimo imong students nga makasabot sa ilang kaugalingon nga mga identities, sa ilang culture, sa ilang family o sa mga biases. Recognize cultural events, celebrate holidays and traditions from various backgrounds to foster appreciation for diversity. So, ubang learners nga lahi-lahi man lagi tag mga lahi-lahi tag mga pagtuo. So, as a teacher, i-recognize pod nimo ang kalain-lain nga mga cultural events sa imuhang learners. Ilang holidays pod and traditions from various backgrounds to foster appreciation for diversity para ma-feel nila nga gina-appreciate nato ang klase-klase nga mga estudyante despite sa ilahang mga lain nga pagtan-aw ug lain nga mga pagtuo. So engage students in activities that connect them with diverse groups. So if pagrupo ka sa imong mga estudyante, imong i-engage imong mga estudyante sa kana pong makakonect bitaw kung unsa bitaw ilang culture, ingana di kay dito nimo sila i-connect sa di sila kaybaw og sa ingato nga culture. So ang dito nimo sila i-connect sa katong sa ilang culture. Then mix students into diverse teams for group work to encourage interaction and mutual respect. Regularly integrate lesson about embracing differences into your curriculum. So, if mag-lection ka sa imong mga estudyantes nga diverse learners, so imo pong i-integrate ang mga lessons para ma-embrace nila ang ilang differences, ilang madala nila ang kung unsa ang naa nila. And then offer positive feedback when students show respect and empathy towards others. So, feedbacking pud ka sa imong mga students, show respect and empathy towards others. So, address bias and microaggressions. So, classroom environments can unintentionally reinforce bias and microaggressions. So, microaggression is a form of direct racism, indirect racism. So, for communicating, express your feelings and thoughts in a clear, respectful, and factual way. And also for listening, give the other person a chance to explain their perspective and apologize. Empathize, try to understand the other person's feelings and perspectives. So, as a teacher, you listen carefully. Don't interrupt and don't justify. Let the person share as much of their experience as they share and try to take all in. So as a teacher pod, kinahanglan ug naa ganing mga concerns sa imong students, kinahanglan open-minded jud ka. So kinahanglan bukal jud sa puso nimo nga maminaw sa imong estudyante nga nasakitan ba sila aron pod maka-feel pod sila nga kanang ni kuan pug ka sa ilaha kana bitaw na ay concern pug ka sa ilahang mga problema. Kay as a teacher dapat man jud ka maminaw sa imong learners kung unsay ilang mga hinanaing sa ilang lives.
So another, create a calm environment. Create a calm, purposeful learning environment. So to be able to create a calm environment, you must declutter the space, remove unnecessary to create sense of openness. So para di ka ma-stress sa imong klase kay na kay mga estudyante nga mga badlungon lagi pod usahay. So ipang-remove na ang mga unnecessary. So just go with the flow, musabay ra pug ka para dili ka ma-stress sa imong estudyante. And organize belongings in a neat and accessible manner. So inside your classroom para pod dili ra kay ka ma-stress kay gusto kag calm environment. So lain man pod na nga nasa atong room, ang mga butang sa atong room magkatibuag sa. So kinahanglan pod kuan imo pong ipang-arrange aron kuan pod imong utok kanang naay safe and sound pod imong utok. So use calming colors. So inside the classroom pod ug na kay mga gipangbutang dira sa mga unsa na kanang nature ay kanang wall nga kada subject. So kinahanglan pod magamit kag kana bitaw mga colors bitaw nga kanang kuan ra bitaw kanang dili sakit sa mata aron dili ra pod madugangan ang imong ka-stress kay buyagon pa imong estudyante unya napay stress pa sa mata ang mga ginagamit nimo nga mga instructional materials. So play calming music. So soft music can help you feel at ease. So ang soft music pod kuno maka-create pod og calm environment. So kung humana ka og humana ka at the end of the day humana ka og kanang leksyon sa imong mga estudyante. So kung gusto ka og peaceful na imong hunahuna, so pwede ra pod maminaw ka sa music. So maximize natural light, open curtains or blinds to let it natural light. So if ever na curtains imuhang room, so kung giigang kahala pang abrihi, di kay pasagdan ra pod nimo nga kay mosamot kag ka stress ana igang pa stress pa ka. So mo to siya. So another, diversify learning materials. So diversify means pag-iba-ibahin. So imong ilain-lain. So you have to use appropriate classroom resources and materials. So you have to vary formats. So text-based. So ang text-based, example ana is ang mga textbooks. Example sa visual, katong charts, videos, maps. Example sa audio, audiobooks, recorded lectures, interviews. So pwede pod magamit ka og interactive. So ang interactive naa diya ang quizzes o mga simulations. So pwede pod learning materials nimo is kinesthetic, hands-on experiments. Ipa-hands-on experiment nimo ang mga bata or imong ipa-role playing ang mga bata. So mag-integrate pod kag technology kay sa ato karon technology naman jud atong ginagamit kay 21st century naman ta. So easy na kayo para sa ato ang mga ginbuhaton kay naa na may technology. So adapt for different learning styles. So ang mga different learning styles kadtong visual learners, auditory learners, reading writing learners og kinesthetic learners. So another, provide opportunities to listen. Create opportunities to listen to all children. So as a teacher, you need to listen to all your learners. Kung unsay mga yangungo sa mga estudyante, kinahanglan jud ka maminaw nila.
dili nimo sila i-ignore. Kay maka-feel po na sila, ma-embarrass po sila, moingon sila, oy, si teacher, di man ko paminawon. Ang iyang paminawon, kadto ramang ganahan siya. So, you need to ask questions, ask open-ended questions that can be answered with a simple yes or no. So, make eye contact. Eye contact is a nonverbal cue that shows you're interested in what the speaker saying. So, kung gusto makigstorya ang imong learner sa imo, kung unsa iyang problem, so makig-eye to eye contact ka sa iya para ma-feel niya nga interested ka o ma-feel po niya nga andam ka motabang sa iya ha. So, practice active listening. Show genuine interest in others' opinions. So, facilitate storytelling. Encourage people to share experiences related to the topic. So, another one. Let students choose. So, let children choose how to show what they have learned. So, let students decide the content. Students can choose what they want to learn and how they want to learn it. So, every student, naaman dyan sila kalain-lain nga mga gusto. So, as a teacher, paminawon po nila paminawon po nimo ang ilang side, ang ilang mga gusto. Let students manage projects. Students can take ownership of project management and build this transferable skill. So, use students' interests. Students can demonstrate their learning in ways that suit their interests. So, pang-imong gamiton ang interest sa students para ilang ma-demonstrate ang ilahang mga kahibalo nga related ra pod sa ilang mga experiences. So, scaffold decision-making skills, provide guidance and resources to help students evaluate options and make realistic goals. So, the last. Don't compare students. Personal progress is key. So, don't compare one student's progress to another. So, as a teacher, daghan man jud kag mga learners sa imuhang room, kalailahi man na sila og mga kalailahi sila og mga mga pangutok. So, dili nimo sila ikumpara. For example, naghatag ka og kanang nila, kanang problem niya. Na ay ni-raise og hand. So, wala man siya naka-answer sa imong gihatag nga pangutana, imong gipangutana sa iyaha o niya. Ningon ka nga, who will ka ng help? So, ni-help tong iyang estudyante, so naka-answer man. So, as a teacher, di ka moingon nga, maadyo pa siya kay bright, naka-answer siya. So, bisan patuod og sayop ang kanang answer sa isa ka student nga ni hands up og na, imo gyapon dawaton ihang answer bisan pa og sayop to, imo gyapon siyang i-appreciate kay ning tindog siya dyan ni answer. Kinahanglan patas imong pagtan-aw sa imong mga estudyante kay naay tendency nga maghilak ang imong estudyante unya di na mo eskwela. Di na siya mo eskwela mo. Moingon si siyang mama nga, di na ko mo eskwela kay gikumpara-kumpara ra ko sa akong mama, akong maestra. So, kinahanglan i-fair jud nimo imong mga estudyante. Kung unsa imong pagtan-aw sa isa, kinahanglan mao po imong pagtan-aw sa tanan. Kung buutan ka sa isa, kinahanglan buutan pud ka sa ubang estudyante para di sila feel og kanang gineglect sila murag gibully sila na. So, comparing students can negatively impact their motivation and self-esteem. So, kung mag-compare ka sa imong students, guba gyud na sa iyang motivation o self-esteem, makaguba na sa iyang motivation pag-eskwela. So, instead, teachers should focus on each student's individual progress
So ang teacher mag-focus sa ilahang tagsa-tagsa ka mga progress nila as a learner and celebrate their unique strengths. Naman jud sila lahi-lahi nga mga unique man jud ilahang mga strengths. Kay lahi-lahi man imong estudyante, so lahi-lahi jud sila mga unsa na lahi-lahi sila og kuan as a student. So every student has their own unique strengths, challenges, and learning pace. Comparing students can create unnecessary pressure and doesn't foster an environment that values individual growth. It's more beneficial to focus on personal progress and celebrate achievements in their own right. So, I have here a saying. Don't compare your child to others. Between the sun and the moon, they shine when it's their time. So, di jud ay nimo i-compare imuhang mga students. Ba? Kay kung i-compare nimo, ikaw ray maalaot. Unja ang di na mo so di mo estudyante kay tungod ra kay unfair kadyo ka. So, di jud ka dapat compare as a teacher. As a teacher, act as a teacher. Kinahanglan kung unsay imong pagtanaw sa uban, mao po imong pagtanaw sa uban. Sa isa mo po imong pagtanaw sa uban aron maka-feel pod sila nga wala sila kuan wa sila unsa na kaminusan ba or unsa ba diha. So, that ends with my lesson. Thank you for listening and have a good day. So, God bless. That's all.